אז א מענטש ווייסט עס ווען ער נאך געזונט, שטייט אזא הקדוש זאגט מפני שיבה תקום, איידער דו ווערסט אלט דאמאלס זאלסטו תשובה טון, נישט ווען שוין אן אלטער מענטש האסט נישט קיין כח, ווער דערציילט א מעשה שוין שוין נעבעך בלינד און אראפגענומען א פיס און דאמאלס הי דאמאלס איז שוין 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 זייער ביטער, ווען א יונגער בחור ווען ער איז געזונט. דאמאלס ווען ער קומט צוריק צום אייבערשטן, דאס איז א חשיבות, ווען ער נוצט אויס די צייט, דאמאלס, דאמאלס איז א חשיבות, ווען ער שפרינגט און טאנצט און די קולות, דאמאלס ווען ער לערנט תורה, דאס איז א חשיבות. נישט ער ווארט אויף די לעצטע מינוט ווען אן אלטער מענטש קומט מיט א, גייט מיט א שטעקן, מיט פאלשע ציין, און מיט צוויי דריי פאר ברילן, ער זעט שוין נישט גוט, טוט א טובה און הייבט אן צו לערנען קוק קוק אביסל משניות, שלאפט אריין אינמיטן די משניות, און מען זאגט אביסל תהילים, שלאפט אריין אינמיטן תהילים, דאס איז שוין זייער שפעט, אוודאי וואויל איז דער מענטש וואס ער טוט נאך דאס, ווען ער איז שוין אלט, אבער אבער וויפיל מענטשן נעבעך זעהט ער דרייט זיך ארום מיט א צייטונג אין פארק, גייט אהער גייט אהין, דער טאג איז, היינט איז א שיינער טאג, היינט נע, היינט איז א פארוואלקענעם טאג, יעדן טאג ער גייט אין פארק און קריכט אין קלאב און גייט דארטן. מען מאכט א סיניער סיטיזען פאר די אלטע מענטשן, עסט מען לאנטש, און דא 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 ברעקפעסט געבט מען אהער און אהין, רחמנא ליצלן דרייט זיך ארום ממש מיט א בלויזן קאפ און וואס, חז"ל זאגן זקני עם הארץ שכל זמן שמסכימים דעתם מתפצת עליהם, זקני תלמידי חכמים כל זמן שמסכימים דעתם מתוסיף עליהם, יעצט דאס האט אז פרעה האט געחלומט די אלע פאנטאזיעס. דאס האט ער גלייך געזאגט אז אלץ וואס ער זאגט איז נאר פאנטאזיע, אז אליהו הנביא איז געקומען און האט אים גלייך מגלה געווען וואס האט אים יוסף געזאגט אז אלקים יענש לא פרעה, ס'דא א גאט, איך וועל וויסן ס'וועט זיין זיבן זאטע יאר, דאס איז די זיבעציג יאר פון מענטש, און א מענטש לעבט נאר זיבעציג יאר נישט מער, במשך זיינע שבעים שנה און שמונים שנה, זיבעציג יאר. וואס דער מענטש איז זוכה און ער כאפט ארויס אין די זיבעציג יאר תורה ומצוות מעשים טובים און ער איז זוכה און מאכט א סיום אויף תנך און מאכט א סיום אויף משניות מאכט א סיום אויף ש"ס מאכט א סיום אויפן מדרש אויפן רמב"ם און טור שולחן ערוך דאס איז דער מיטנעמען די אלע זאכן איז פאנטאזיעס וואס מען האקט זיך אריין אין קאפ איז פאנטאזיעס און נאכדעם וועט זיין די די זיבן הונגער יאר דארט וועסטו שוין שטעקן צונג עס איז גארנישט ניצן עס איז גארנישט גארנישט. פונקט ווי אויף די וועלט זאגט דער מדרש אז מען גרייט זיך נישט אן אין יבשה, וועט אין ים גארנישט האבן וואס צו עסן, אזוי אויך אויף די וועלט. זאגט דער רבי אזוי, אז דאס האט רבי יהושע בן חנניה געזאגט, בדיה דאס איז בדיית הלב וואס איז מוודע מליבו, דאס איז דער כח המדמה, ולשווה לנגד עיניה ההפרש בחבלה שנפסדת כבר מאישו מדרגה עליונה. דאס הייסט אז ס'איז זיך מתגבר אויף א מענטש שטענדיג, אפילו ווען דער מענטש וויל שוין גיין אויף א העכערע מדריגה וועט זיך אויף אים מתגבר זיין ווייל איזה תאווה, מען קען נישט אריינגיין אין טיף, פארוואס? ווייל ס'קומט אויף א מענטש עליונות, יעדער מענטש לערנט אנדערע לימודים, כל זמן אז מ'טוט נישט אויסלערנען דעם אמת, אז ס'נישטא קיין תכלית נאר דעם אייבערשטן.